Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ раштав уйӑхӗн 6-мӗшӗнче 100 ҫул тултарчӗ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Чулкаҫ ялӗнчи Андрей Аркадьев ӗмӗр пурӑннӑ ҫын. Кавказа хӳтӗлени унӑн пурнӑҫӗнче тӗп ҫапӑҫу пулнӑ. Пӗлтерӗшӗпе вӑл Сталинградшӑн пынинчен пӗртте кая мар пулнине палӑртать 100 ҫулхи ветеран. 2023-мӗш ҫул Андрей Аркадьевшӑн ҫавра ҫулсемпе пуян. Мӑшӑрӗпе 75 ҫул пӗрле алла-аллӑн тытӑнса утаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра вӗсем хуйхи-суйхине те, савӑнӑҫне те сахал мар курнӑ. Ҫапах та пӗр-пӗрне юратма пӑрахман. Пурнӑҫра чи кирли пӗр-пӗрне хисеплени тата ӑнланни, палӑртаҫҫӗ кӑшӑллӑ туй ирттернӗ сумлӑ ҫынсем. Раштав уйӑхӗн 6-мӗшӗнче вара Андрей Аркадьевич 100 ҫул тултарчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине вӑл 19 ҫултах тухса каять. Андрей Аркадьев Ҫурҫӗр Кавказ фронтӗнчи стрелоксен 59-мӗш бригадине лекет. Вӑл Малгобек сӑртне хӳтӗленӗ ҫӗре хутшӑнать. Орджоникидзе, Моздок хулисене ирӗке кӑларать. Новороссийск хулине тӑшмансенчен хӑтарать. Вӑрҫӑ халь только наступлени тапранчӗ. Халь немец уже мӗн тӑвать? Анчах эпир калатпӑр уже хирӗҫ тӑрӑн наступлени ҫак сормӑш пек урлӑ Ҫав младший лейтенант Свахашвили, старшина Воинов, тепре Ленинградский хӗрарӑм, сестра. Сам ҫак уйрӑлу каҫса каяс, виҫҫӗшне те немец сосек уже все, снайпер, наверное, виҫҫӗшне сразу. Халӗ ҫак мӑн йывӑр, ҫав мӑн ҫын пур. Ҫам хыҫӗнче тол шапӑллараканскер, мӗнле тӑтӑм, хама тавраран аматрӗ. Андрей Аркадьев госпитальте тӑватӑ уйӑх сипленет. Сывалнӑ хыҫҫӑн Моздок хулинчи салтаксене ҫар чаҫӗсене палӑртакан ротӑна лекет. Ентеш унта командирӑн ҫумӗ пулнӑ. 1944-мӗш ҫулта 20 ҫулхи каччӑна Армавир хулинчи авиаци училищине пӗлӳ илме яраҫҫӗ. Ултӑ уйӑх ут-иккӗ самолетпа вӗҫме вӗренет. Тертӗмӗр вӗренсе кашни чаҫрен килнӗ пире илме кам мӗнле чаҫа лекме пултарать вӗреннӗ тӑрӑх. Кам истребитель, кам штурмовой, кам бомбардировщик, а мана штурмовойне лекеп. Вара пире ярас Ворошиловград остров могилна на штурмовой авиация. А штурмовой авиация из Сибирьтан эвакуироваться килнӗ ҫанта Ворошиловграда на остров могилы. Ворошиловградран ҫитсе хӑмра айкра ларать. Вара ҫанта вӗрентӗмӗр халь. Ҫӗнтерӳ кунне Андрей Аркадьев Ворошиловградрах кӗтсе илет. 1944-мӗш ҫулта Андрей Аркадьева Кавказа хӳтӗленӗшӗн медальпе чысланӑ. Чӑваш Республикинче вӑл ку ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ пӗртен-пӗр ҫын юлнӑ. Кӑҫал Кавказа хӳтӗленӗренпе 80 ҫул ҫитрӗ. Ака уйӑхӗнче Андрей Аркадьевича Чечен Республикин делегацийӗ астӑвӑм медалӗпе чысларӗ. Сума суни, манманни савӑнтарать ветерана. Алексей Зотиков, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.